Naimbag nga aldaw yung bing, itatakit baruman nga aldaw, ngayon tayo panagbuya, panagdengeg, ken panagsursuro. Siya ti Mestroyo, ti kindergarten, Sir Kevin S. Sagman, akadwayo nga agsursuro nga agbasa, agsurat, agsala, agkanta, ken agbalin ang nasingpet ken saya at lubing. Amok ang nakasagana kayon, umay kayon, tain tayon agsursuro. Aldaw manenti panagsursuruin ten niya po Diyos kada tayo ay abang ni nanang pati ni tatang ni manong manang agraman karubang agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka Gunude mamin tiara pa agtap nurumanyag ti masakbayang ti mulip-lipatan ni ti umisem makipagragsak ken makipagayem agsala agkanta agsursuro nga agpasa nagmayat ti agadalo gayem ko agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka paparararap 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 papap paparararap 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 papap Ay nga, nagpuduten ti panawen, permi nga glinting etak peket din. Ay, adda kayo gaya may ubing, kamusta kayon? Permi amariknak ti pudot itang aldaw. Da kayo ubing, anya di mariknayo itang aldaw. Puduten kayo kadimet, when numalamning kayo. Ubing, adalan tayo itang aldaw, dagiti na duma-duma a klase ti panawen. Nakasagana kayo kadin? Rugyan tayon. Anya a panawen, ti pakpakita, daytoy ang ladawan. No ti sungbatyo ket nainit, nalaing, nainit. No nainit ti panawen, marikna tayo ti pudot, wenno darang ti init. Rumwarpay ti lingek ti bagi tayo. Anya nga ta, dagiti mabalin nga obraem tayo, no nainit ti panawen. No nainit ti panawen, isu ti napintas at tiyempo a panagpamagada nanang wenno tatang kadagiti linabaanda abado tayo. No nainit ti panawen, isu ti napintas at tiyempo a panagbilag dagiti mannanon iti irikda. Napintas pa ni isu ti papantayo iti baybay tapno agpipiknik. Ubing, no nainit ti panawen,
saan yu aliplipatan ti uminom ti adu-adanom takasapulan daytoy ti bagi tayo, aglalo no agkaraling et tayo. Agsukat pa'y itinadalo sabado no mabasa tayo itiling et. Agkanlugong tayo, wenno agpayong tayo, no rumwar tayo iti balay, tapno maprotektaran iti kudil tayo. Agusar tayo pa'y iti sunglasses, tapno saan tayo unay ang masisirap iti lawag ti init. Anya panawen ti pakpakita daytoy sumaruno. No ti sungbatyo ket na ulep, nalaing na ulep. No na ulep ti panawen, makita tayo nga addo ti ulep iti tangatang ken mabalin a malingdan dagitoy iti init. Napintas daytoy a panawen tapno gayayam iti ruwar. Ubing, anya a panawen ti pakpakita daytoy. No ti sungbatyo ket na angin, husto na angin. No na angin ti panawen, madlaw tayo ang napigsabisit ti angin. Napintas daytoy a panawen nga agpatayab iti ullaw. Ubing, anya panawen ti pakpakita daytoy. No ti sungbatyo ket matutudo, husto matutudo. No matutudo ti panawen, saan tayo ang makita ti init gaputang tutudo. Ubing, no rumwar kayo iti pagtaingan, saan aliplipatan ti agkapote, agbutsyos, when magpayong tapno saan tayo ang mabasa iti tudo, ken maliklikan ti panagsakit tayo. Anya itayen a panawen daytoy? Nalaing, matutudo. Matutudo kunayo man ubing? Matutudo. Ti maudi a panawen nga adanen tayo, mababagyo. No agbagbagyo ti panawen, nasipnget ti aglawlaw, napigsa ti tudo ken anin, ken pasaray makakita tayo iti kimat, ken makangeg tayo kadagiti guruod. Ubing, no agbagyo ti panawen, saan kayo arumrumwan iti pagtaingan? Agbuya ken agdengeg kadagiti damag maipanggep ti bagyo. Nung kasapulan nga umakar iti natalged a pagyanan, ket umakar laingen. Ubing, anya dagiti nga dumaduma a panawen a naadal tayo? Nainit, naulep, naangin, matutudo, ken nagbagbagyo. Naglalaing kayo at talaga ubing. Gaputa kasta, ikang kayo iti talo a bitwen. Adda obraen tayo bing, adda dagiti ladawan nga ipakita. Ibagayo no anya ang panawen dagitoy. Rugyan tayon. Anya a panawen daytoy. Nalaing, naangin. Anya a panawen daytoy. Husto, matutudo. Anya a panawen daytoy. Husto, nainit. Anya a panawen daytoy. Nalaing, naulep. Anya a panawen daytoy. Nalaing,
agbagbagyo. Anya a panawen daytoy. Husto, nainit. Anya a panawen daytoy. Husto, matutudo. Anya a panawen daytoy. Nalaing, agbagbagyo. Naalayo kadi amin ubing? Kanayon ang naglagipen, dagiti nagduma-duma a klase ti panawen. Nainit, naulep, naangin, matutudo, ken nabagyo. Ubing, agkikita tayong tumanen ti sabali agung daway ngayon tayo pa nagsursuro. Siya ni Sir Kevin Amestroyo, ang mangibati ti pamanagip. At ti ubing, tarabayan ti inda panantakkel, tapno masakbayan da, indang to may pagpanakkel. Bye-bye!